Assalamualaikum, hai guys, lama ya tidak upload video. Nah, ini adalah suami saya, dia tuh koki ya di kapal tanker. Nah, ini nih kalau nggak salah nih lagi masak, lagi buat nasi kebuli ya. Yuk kita kepoin yuk masakan suami saya. Terlihat sangat yummy ya. Oke teman-teman, makasih ya yang telah mampir ke video saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Thank you. Ini kita ya. Ulang tahun ya, untuk hari itu tidak mungkin kasih tambah. Sampai volta ada habis beli. Send me.